Dai ni gaw, anu wa ni nta gaw dinghku nawku nga kun, hpa nga kun re nga. N-gam tim hkap la ra ga rai nga. Ya, aten gaw du sa, nawku hpawng hpang yang mai sai kun i? E, sara, sala re le, tara hkaw sala re le, rawk de u le. Sara ni dum ga. Yaw hkang kaja nga ma i? Kaja le. Kaja law, sara dum ga. Ya. Na yi hkum ya masha lai ai gaw, kai wa n ra na le. Yang ya, shakawk na ni jin sai kun i, nawku hpawng hpang sala kun ngu na le. Dai shakawk na ni jin jang gaw nawku hpang saga. Jin sai da. Hpa i. Ya hte na bat na mung u nau kaji lu. Ke, ya, anhte shakawk na ni mung jin sai re majaw gaw, anhte na de na, nawku hpawng hpe hpang wa saga. Shawng nnan nawku hpawng hpe rai n hpang shi yang, mahkawn hpaw, zuphpawng hpaw na matu anhte mahkawn langai hte zuphpawng hpe hpaw ga. Ya, mahkawn buk n lawm ai i? Nta masha ni kaw n nga ai kun? Mahkawn buk n lawm ai da. Rai sai, ya hpang na bat mahkawn ga dai. Mahkawn buk n hpai sa re ai majaw gaw, ya ndai hpe gaw anhte hpang na bat she bai mahkawn sa na gu re. Rai jang gaw, ya anhte kahti galai hpe jawm hti na matu, yawng shachyun ga, mahkawn buk a shingtu de, mahkawn buk a shingtu de, Hkristu a myit ai lam, mahkawn buk a shingtu de, Hkristu a myit ai lam. Dai mahkawn buk a shingtu de, Jinghpaw maga kap nga le. De, mahkawn buk shingtu de gaw hpa mung n nga majaw gaw, hkun hti sa nu. Ya kahti galai mung n teng mat sai re ai majaw gaw, anhte nta madu ni shana ra lam hte bai hpang wa ga. Htaw, mani kaw na sa la ga ya. Htaw ra mani na chun dat sai. Dai sa la ga. Ya. Nang naw nang hkum tsun aw. Shana na re, ja shana ra lam hta, Jinghpaw hku naw n manu majaw ngai, Myen hku tsun na. ကျေးဇူးတင်၊ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီကလေး အခုလိုလေ ဘုရားရှိခိုးတယ်၊ ဘုရား သီချင်းလည်းဆိုတယ်၊ ဆိုခွင့်တွေရတယ်။ ဘုရားသခင်လည်း ကျေးဇူးတင်၊ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆရာတွေကိုလည်း ကျေးဇူး ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြောမယ်၊ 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 ပြောမယ်လေ။ ပထမဦးဆုံး ပြောချင်တယ်လေ။ ပြောချင်တယ်။ မနေ့ကလေ 40၊ 70 ပြောလေ။ အဲ့ဒီပွဲမှာလေ ကျွန်တော့်သားလေ၊ ကျွန်တော့်သားအကြီးကြီးလေ ပွဲသွားတယ်လေ။ ပြောတယ်၊ ပြောတယ်၊ ကြော်ငြာတာပြောတယ်။ ဆေးလိပ်မသောက်ရ၊ ဆေးလိပ်မသောက်ရတဲ့ ပြောတယ်လေ။ ဆေးလိပ်မသောက်ရတော့ ပြောတယ်လေ။ ပြီးတော့ ဆေးလိပ်ကရောင်းတယ်လေ။ ဆေးလိပ်ရောင်းတော့ ကျွန်တော့်သားလည်း ဆေးလိပ်ခိုးသောက်တယ်လေ။ အဲ့ဒါ စင်လာတွေက ကျွန်တော့်သားကိုလေ ရိုက်တယ်လေ။ Anhte ndai sui shana ra lang galaw rai ting, Karai Kasang gaw n sui shi kaw na chye na re majaw, nang nta madu ni n shana ting hpa n ra na sai ge, dai hku mu mada gaw. ပြောတော့ Karai Kasang chye na chyalu rai nga. Rai nga, rai nga. Karai Kasang chye na chyalu re majaw gaw, shana ra lam hpe n shana sai sha. Karai Kasang chye chyalu re majaw gaw, ya Karai Kasang hpe anhte a hpunau li su sara wa hku nna, hkum dingnum re hku na akyu hpyi shalawm ya na re. Ya, ndai sara kaba, sui nga nga yang, tai na de ndai nawku hpawng gaw shaga toi na ai, shi loi hpang hkrai nai du wa. Dai majaw, shachyen shaga lam hta tayang u sui nga gaw rai nga. Rai timung, shi mying n chye shi rai i. Dai majaw, ngai sara hku na sharin, ndai shi na mying de, nanhte nu wa ni yawng chye hkra ngai interview hku na ndai sui dan na re. Ya, sara na saga mying sui dan re. Ya, sara na saga mying gaw Taw Ma Lu. Ngai saga mying hpe sui dan nga ai. Dai sara na saga mying gaw Taw Ma Lu Li Su re nga ai. Dai hku nga jang gaw, ndai sara na sai amyu azam mung Li Su sai rai na hku rai nga. Dai sai mung dai Li Su sai rai nga ai. Sara na ndai hkumhkrang alai hkying le, lachik hku tsun nga nga, hkumhkrang alai hkying. Dai ngai na hkumhkrang alai hkying tsun ga nga jang gaw, hkai nu ta masu daram gaw li nan hte. Dai hku rai jang, sara na ndai shangai ai nhtoi ni, shangai shani ni tsun dai rai law. Dai sara na sangai nhtoi tsun ga nga jang gaw, dai sama di ga gaw yi galaw ai shani kaw na shangai tsun jang gaw, ya dai yi gaw tsawra mi law wa jang gaw, asak gaw tsawra mi kaba ma wa sai. Dai chyeju kaba sai, sara na ndai lachik hku bai tsun na, sara na ထင်ရှားတဲ့ အမှတ်အသား. Dai ngai na ထင်ရှားအမှတ်အသား tsun ga, ပွဲစား ma me talu. Jaw tai hpe tsun nga law. အမှတ်အသား, dai sara na အမှတ်အသား, dai မယုံရင် လာပြရမလား။ Kam sai, kam sai, sara hpe, kai kam sai. Sara na, grau na sara, grau na ningtawn ai, ningtawn ai, magam bungli gaw hpa baw rai gaw. Dai sara na ningtawn magam bungli gaw, dai hpu masha ni yawng hpe akyu hpyi bung ai rai nga ai. Akyu hpyi bung ai, dai ningtawn na rai nga ai. Ga chyeju kaba sai. Ya matui na sara nang hku na ateng la na hku rai sai, yawng a matu akyu hpyi hkawng tsu ai hku na akyu hpyi na ateng hpe la ya rit. Dai anhte a myi ma langai hte Karai Kasang gaw akyu jaw hpyi ga. Dai a sumshi lamu mu da hta, kabyi tingnya hta ning e du nga nna, dai mungga ga hpe kabye shara shatai nna, lagaw gaw wat, wat, re na du nga ai, anhte na Karai Kasang Wa e. Dai, nang Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe gade tara tsawra ngu gaw ngai mung n chye tsun sai. Nang hte bung ai, nang hte hkra re na bung ai, anhte hpe nang hpa taw da ai. Re ai lam hpe gaw anhte yawng chye nga sai, nang mung chye nga chyalu rai nga ai. Hpa mi rai timung, dai Karai Kasang Wa e, nang anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hpe dai kra si tsaw ai mungdan mung na jaw tawn da ai. Rai timung, dai ni dai si tsaw ai, anhte na mungdan mung yawng krin sai, yawng krin sai, yawng ma sai de mung, Karai Kasang na loi mi tsun ya mu. Hpa mi rai timung, Karai Kasang Wa e, dai ni anhte na kashu kasha ni, nang tsun tawn da mungga hpe gaw n ka hka nna, dai, anhte hpu masha ni mung, sali gaw lu, tsa gaw lu, amyu myu ramma ni, ramma ni dai mawdaw lang hka maraw hkaw, lahpye ye sai tau, dai mung Karai Kasang e, nang loi gaw tsun ya yang mai na n hte. Hpa mare timung Karai Kasang wa e, dai ni de, na mying hpe gang na de, hpung mung grai gara wa sai Karai Kasang e, anhte mung gara hku di na n chye sai, dai hpung nau law wa sai, dai mung nang loi mi tsun ya mu law. Dai hpa mare timung, dai ni wa Karai Kasang e, anhte na kashu kasha ni, dai ni, ndai nawku jawng hte gaw gade mung n ka sa, bawlu poi nga nga jang, ya bawlu pya ai de chya chya byi taw nga ai, dai mung nang loi mi tsun ya mu law. Hpa mare timung Karai Kasang wa e, dai na magam gu ni mung grai paw wa sai, grai ta sala byi nga ai, mare de nga ai hpu sara ni gaw, dai hku kabai taw ta, kru ya shana de rai jang gaw, laba shi nawku bai wa woi da ya, bai rai ma wa re, ndai mung nang loi tsun ya mu law. Dai anhte shada tsun yang gaw, loi mi mahka byi na tai ai. Karai Kasang wa nang de le gaw, loi mi tsun ya mu. Hpa mare timung, Karai Kasang wa e, anhte na kashu kasha ni n de zawn rai na, dai ni, n chye su ai, n chye hpyi ai, rai timung, dai anhte hpe asak hte gale na, anhte hpe asak hte gale na, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a myi ni sa hte, dai sumsing mungdan kabyi tingnyang hta dum ni ngai nga na, mungkan ga hpe kabyi shara shatai na lagaw gaw wa wa dum nga ai, sumsing lamu na anhte Wa e. Amen. Tai tingnyang ku bai naw su ta ju. Kyu hpyi ngut sai. Ya, anhte kyu hpyi ngut ai hpang e gaw, mungga hte bai rai na re. Kai, chyeju kaba sai. Ya ngai mung sara manang rai nga ai. Ngai hpe shachyen ya na mung, nga na re shadu ai. Ya, sara, dai ni du sa nga ai hpu masha ni gaw sara kaba na mi n chye nga ai re majaw gaw, de na mi loi mi tsu da da yu mu. De, ngai na, nye wa na mying gaw Bawng Hkang rai nga ai. Nye wa gaw Bawng Hkang, ngai gaw Bawm Ting. Sara kaba gaw mung masa n pyaw yang, shinggan dai nau n mai hku, grai jep ai. Mung masa n pyaw, Bawng nga yang pyi grai jep ai, Ting ga bai lawng yang gaw, grau yak sai. Nye wa gaw Bawng Hkang, ngai gaw Bawm Ting, dai majaw hkawng rang hkawng sa, grai yang nga ai. Ya, sara na mying gaw Bawm Ting. Ya, Bawm Ting la. Ya, sara gaw, ya, na chyu jaw de gara hku na, du na gara hku na hpu sara te wa ngu mu de loi tsu ta mu law. Ngai na hpung sara tai wa ai mahkrung maluk tsun ga nga yang, ndai kai galu law. Ngai hkying mai 981 ning gaw, Yangon MIT kaw sa lawng. MIT kaw sa lawng yang, 3 ning jawng lawng na ahkang lu. Hpang shadawn shaning wa lawng na ngu yang, mahkawn kasha langai mi hpe, tsawra myit madung shut nna, hkring la na ahkang bai lu. Dai hpang nau nang jawng jawng dai bai lu. M.Div bai wa matut. M.Div wa matut ai shaloi, nau nang gaw chyawm gaw ngai apyaw sha law lawng la ai. Hpa majaw nga yang, ngai 2 ning lawng na ahkang nga ai. Ndai gaw, nye a myit gaw Sunday school sa wa re majaw, u lagu sha galoi n lawng. Rai timung, ndai gaw sa wa grai kaja ai nga ai majaw, loi mi hkan pai lawng ai jawng up hte katwi nna, 3 ning hkring na ahkang bai lu. Dai kaw na yawng hpe mara kashing kau ya, jawng bai mai sa sai nga, Jubilee ngwi hte bai sa. Laning mi chye lawng yang, hkring la na ahkang kalang bai lu. Ndai lang gaw, campaign hkawng gaw, tsawra myit nawng madun kau na. Dai kaw na gaw, ndai Yangon kaw du, ndai Korea hpung kaw bai sa lawng. Ndai gaw 2 ning lawng ra rai nga, rai timung ngai gaw laning mi hte ngwi. Ndai gaw sharin ya sara ma grai tsawm ai majaw le, nanhte rai timung shwi chyalu sha re. Dai majaw ngai laning mi atsawm sha lawng la na ahkang lu. Dai kaw na bai hkring. Dai kaw na gaw, ndai kaw du wa ai, ndai Thai kaw na sa wa ai. Chyum laika sharin, wenyi lam hpe grai sharin ya lu ai, Chyum jawng kaw na ngai yu wa rai nga. Dai kaw chyawm gaw, angwi apyaw ngut la lu na sai, ngu myit mai da ai wa. Nga doi ai gaw, sa karawng nna, bai hkring ra mai. Ya gaw hpang shalawng, sharin ta ai shaneng ni yawng hpe bau nna, grai hkak ai mungga htawn neng hkring hku na ngai magam hku nga re. Jau, ndai lung ai shaneng yawng hpe bau yang ngai kru ning darang lung gaw. Kai chyeju kaba sai. A hkri sham wa. Ai hte, mi tsun hte maren, ngai sara bawng ting gaw, chyum mungga htawng tsun ai wa, grai ram ai. Dai majaw ya ngai Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn hkunghtoi ai. Karai Kasang jaw ya ai shamai chyeju hpe myit dum ai. Shawng nnan, Chyum laika langai hpe, Mahte laika, Mahte laika daw kaba Galati laika, Galati laika daw kaba 6, ndai kaw mung rawng ai. Shakawn Kungdawn laika, ngai lawng sai re wa. Chyum laika n lawng. Chyum laika n lawng. Ya, kyu sa chye hpyi na Chyum laika gaw n lu ai. Chyum laika. Ning chye di na hkap la majaw n nga. Ai de, mungga hpe shaning law law htoi tsun sai sara ni gaw, Chyum laika yawng hpe a loi lu. Chyum laika hpe hpaw nna, ndai hpe taw kaji taw kaba kade ngu ngai tsun dan dai mung, ndai kaw matai nga ai hpung masha ni, nta du jang wa hti na n nga majaw, ngai mung n hti sai. Anhte, Hkristan tai ai grai na sai. Hkristan tai ai grai na sai hte maren, Chyum laika hpe anhte gaw hka hte kayau na, wang hte ju na lu ta ai zawn, yawng hpe anhte a lui lu ai. Ya tsun ai mungga mung, ndai Ningpawt Ninghpang laika kaw na, Shinglang laika du hkra, lapran kaw na re. Karai Kasang tsun ai, nanhte gaw dinghta ga jung re. Anhte tsun na myit pyi, jung manu raw yang, anhte chye na re. Kai shadawn tsun ga e, ya ndai gaw daw jau shing galaw ai ni, lamu marang katsi ai hka taw a, hka n shing ai. Tinang hkum, tinang mata yu ga, shung ai namshing hpe hkang sha lu na re. E, ndai zawn e, Karai Kasang tsun da Chyum laika kaw na la, grai nan jaw teng ai. Telephone sa jahkring. Alo, sara pawng ting ni lo. E, mungga htawng nga. Chye le dai na na dai. Rai, rai, rai. Dai wai sek hang hte, wai sang hte mai yu. E, kadai tai sai rai. Ai, ngai wora gaw hkying manga kabai bang da re lo. E, de htu dai ai la. E, jahkring hkying 8 chyen gaw dai hte sai dai satup rai nga. Ai, ngai du hkra wa na lo, ndai Chyum laika, jarin ai ndai mungga htawng ai hpe mai tsun da ai koi. Ngai lawm ai sa na wa na yaw. E, ndai zawn rai na, tingbai tingna ngu ai gaw, anhte grai law ai, mungga htoi sum na ai gaw e, telephone shang ai, dai gaw tingbai tingna ngu nna anhte n mai tsun ai. Mungga htoi ai shaloi, anhte gaw mahkrung madu law law hpe tsun dan lu yang she, ndai gaw matai tsun ai. Mungga, ja chyum mungga byin wa yang, sara pawng ting hpe nanhte hkum yu kaji. Sara pawng ting Japan du ai shaloi, grai mauhpa mahkrung madu hpe mu da. Kade ram mauhpa re, Japan amyu masha ni Japan mungdan kaw nga ai gaw, Karai Kasang a hpan da ai lam mauhpa re. American mungdan hta e, American amyu masha ni nga ai, dai mauhpa re. Karai Kasang a hpan da lam kade ram mauhpa. Nang mung sumsing mungdan n du ga, ngai mung sumsing mungdan n du ga, dai Chyum laika langai hpe hti na mungkan masha yawng hpe gumlawm da lu, dai Karai Kasang a mungga tsaw dik ai lam rai nga. Sara pawng ting dung rai na, maigan mahkrung madu law law nga ai ni, tsun ga yang, Canada du sai, Japan du sai, ya anhte KBC shingwang hta e, anhte sasana kade ram awng dang ai. Anhte chye na re, ya ndai Timote laika gaw e, ngai a lawt lu ai. Ndai Galati laika hpe ngai a lawt lu ai. Mai kaja ai amu galaw na, n hti n sang byin nga mu, nga na tsun ai. Ndai, ngai a lawt lu ai rai nga, moi kaw na a lawt lu ai. Ya nanhte n kam na hpyen na, chye myit kayin yu. Mungga htoi tsun ai ngu ga, aten manek hkoi lu yang, Chyum laika hti manek masum na jang, nang hkum tsun sa, hkum hti sa. Ndai gaw anhte mungga htoi ai tsun ai, ladat hpai hti re. Dai ni anhte KBC a sasana gade ram awng dang ai ngu hpe anhte shadawn ga nga yang, ga shadawn maimau buga ni, Htai mungdan hpe anhte nalawk hku na garan la kau sai. Waimaw buga ni Japan hpe anhte buga hpung hku shatai la lu sai. Myitkyina buga ni America hpe anhte buga hku shatai la lu sai. Maigan sasana gade ram awng dang. Maigan de anhte kawan kasai nga ndai hpung masha ni a asi hpe dai sha ai de grai law sai. Ndai zawn re, anhte a mahkawn madu, Karai Kasang a hpan tai nta ai lam hpe, anhte shatai shadawng re. Karai Kasang tsun, Yesu Hkristu a lanang hkap ai hku na nga mu nga tsun, dai majaw ngai gaw gara galaw da, Yesu mung gara galaw. Rai tim, Yesu tsun ai na si hkam gaw ngai n gwi. Hpa majaw, Yesu gaw sumsing mungdan na yu wa, ngai gaw mungkan ga shangai wa, hpan ta lang gaw ndai tsun ai na, mauhpa bungli rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng gaw, tinang myit ra ai hku, Chyum laika hpe hti nna, tinang myit ra ai hku asak hkrung ga, ngu na, mungga hpe ngai hpung ting tai ai re law.